Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Ntawm no kuv yuav coj nej los mloog ib zaj neej neeg hais txog ntawm ib khub nkauj nraug sib sib hlub, tiam sis tus hluas nraug tsis hlub tus hluas nkauj lawm. Sawv daws ho soj qab mloog thaum pib mus rau thaum xaus seb ho yuav zoo li cas. Tus hluas nkauj nws kuj chim chim thiab nws kuj hais tias kom kuv muab nws zaj neej neeg no tham kiag rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau nrog nws mloog ua ke. Nws kuj hais tias lub sij hawm thaum ntawd nkawd kuj sib ntsib sib pom los nkawd kuj cia li sib nyiam yam yooj yooj yim thiab tsis nco qab ceev faj dab tsi li. Nws ua rau tus hluas nkauj thiaj li zoo siab thiab thiaj li qhib kiag tus hluas nkauj lub siab lawm hais tias yuav tsum hlub nws ib leeg nkaus xwb. Thiab rau qhov hais tias nws los yeej ib txwm coj zoo zoo ua zoo zoo thiab. Ces tus hluas nkauj ntawd los nws txawm cia li zoo siab qaug quav rau tus hluas nraug thiab. Ces nkawd yeej sib tham ua nkauj ua nraug los tau li ntawm peb plaub lub xyoos lawm. Ces thaum no tus hluas nkauj ntawd los yeej hlub nws ib leeg nkaus xwb, rau qhov hais tias nws yeej ib txwm ua zoo thiab coj zoo zoo. Tus hluas nkauj ntawd no mas nws kawm ntawv nyob rau ib qhov chaw deb ntawm tus hluas nraug thiab. Ho tus hluas nraug ntawd los nws yeej kawm ntawv nyob rau pem nroog loj, ces nws yeej niaj hnub tuaj kawm ntawv thiab. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm rau rau siab kawm ntawv thiab txog hnub vas xuv es sawv daws phav ntawd yuav pais pab niam pab txiv ua liaj ua teb los tus hluas nraug ntawd yeej hlub hlub tus hluas nkauj ntawd. Ces nws yeej hais tias txoj kev deb deb thiab mus ko taw xwb, ces cia nws los xa tus hluas nkauj mus tsev. Ces nws yeej rov qab los pem nroog loj los xa tus hluas nkauj ntawd pais tsev, pais pab niam thiab txiv ua teb. Ces nws yeej los xa li ntawd txhua txhua vas thiv. Ces tus hluas nkauj los yeej xav hais tias hlub nws ib leeg nkaus xwb, rau qhov hais tias nws thiaj li tsim txoj kev zoo thiab zoo nkaus li nws thiaj txhawj yus. Ces yeej sau zog lub me siab los hlub ntawm tus hluas nraug ntawd ib leeg nkaus xwb, yeej tsis kam tham leej twg thiab yeej tsis ua zoo rau leej twg li. Txawm muaj lwm tus tub hluas xav tuaj nrog tus hluas nkauj no ua si thiab txuas lus los nws yeej tsis kam txuas lus thiab. Nws cia li khiav rau ub rau no, nws tsis kam tham. Ces ua rau cov tub hluas ntawd los txawm cia li tsis tham thiab tsis muaj siab rau nws, vim rau qhov hais tias nws twb tsis kam tham thiab lawv thab nws hais lus los nws txawm teb tej lo nyuag tsis qab tsis tsuag ua dog ua dig rau lawv. Ces ua ua li ntawd ces lawv txawm cia li tu siab zuj zus rau tus hluas nkauj ntawd lawm. Ces tus hluas nkauj no nws txawm cia li ua zoo rau tib tug hluas nraug ntawd nkaus nkaus xwb. Ces tus hluas nraug ntawd los yeej ua zoo kawg siab lawm thiab. Ces yeej xav hais tias rau rau siab kawm ntawv tag tej zaum yuav sib yuav thiab. Ces tus hluas nkauj los yeej hais tias kav tsij rau rau siab kawm ntawv tos seb tus hluas nraug ntawd yuav hais li cas, hnub twg nws hais tias yuav ces kawg yuav xwb. Tiam sis nyob li ntawm tus hluas nraug no mas nws yeej tsis kam yuav thiab nws pheej hais rau tus hluas nkauj hais tias kom kav tsij rau rau siab kawm ntawv. Yog hais tias koj hlub kuv thiab koj nyiam kuv tiag, ces koj yuav tsum rau siab kawm ntawv kom koj tau ntawv xwb. Ho Ho yog hais tias koj yeej tsis hlub kuv lawm no ces koj tsis rau siab kawm ntawv los tau. Tus hluas nraug ntawd yeej hais lo lus li no xwb ces tus hluas nkauj ntawd los kuj xav lawm hais tias tej zaum nws hais li ntawd ces yuav tsum yog rau rau siab kawm ntawv es kawm kom tag no mam li los sib yuav. Tiam sis mas tus hluas nraug ntawd ua zoo thiab tham zoo rau tus hluas nkauj tag sim neej nrho. Txog thaum kawg ces tus hluas nraug ntawd kuj los tham tau ib tug hluas nkauj uas yeej tsis txawv deb ntawm tus hluas nkauj ntawd thiab. Tus neeg tsis siab heev, qis taub tsawm tsawv, tiam sis lub ntsej muag los yuav luag sib thooj thiab. Ces tus hluas nraug ntawd txawm los tham tau ib tug ntxhais ntawd lawm thiab lauj. Ces nws yeej txawm ua zoo rau tus hluas nkauj, nws yeej txawm npam qhav tus hluas nkauj tsis pub tham leej twg thiab, kom tus hluas nkauj nco ntsoov hais tias tus hluas nkauj hlub nws npaum li cas ces rau siab rau tus hluas nkauj txoj kev kawm npaum li ntawd. Ces tom qab tuaj tus hluas nkauj ntawd paub lawm hais tias nws lam dag xwb, nws yeej tsis hlub tiag. Thiab tus hluas nkauj paub lawm hais tias nws tham ib tug ntxhais nyob rau lub hoo hias uas tus hluas nkauj kawm ntawd thiab. Ces thaum no nws chim chim rau tus hluas nraug ntawd, nws niaj hnub quaj lawm xwb. Vim rau qhov hais tias nws yeej tsis tham leej twg thiab, nws tsuas hlub ib tug ntawd nkaus xwb. Los tus hluas nraug ntawd txawm pheej hais lo lus ces hais zoo tag sim neej nrho thiab txawj tham lus txawj hais lus seev suab seev yees xwb, ua rau nplooj siab nplooj ntsws ces yeej qaug lais rau nws ib leeg nkaus xwb. Ces nws txawm los saib kiag tus hluas nkauj ntawd nyob rau ntawm lub hoo hias tus hluas nkauj ntawd kawm thiab. Ces nws txawm los saib ces txawm los sib ntsib kiag ntawm lub rooj vag. Ces nws ua rau tus hluas nkauj ntawd los muab hais kiag hais tias ntuj yeej tsis pab thiab. Ces nkawd nyuam qhuav los sib ntsib sib tham nyob rau ntawm lub rooj vag hoo hias ntawd zoj xwb ces tus hluas nkauj ntawd thiab nws ib pab phooj ywg txawm cia li los kiag taug kev tsheb pog tod los. Ces txawm los pom kiag nkawd sib tham nyob rau ntawm ntug rooj vag ntawd, tus hluas nkauj ces sawv nyob rau sab hauv, ho tus hluas nraug ntawd ces txawm los sawv nyob rau sab nraug ntug nraum no. Lub luv cav ces txawm nres rau ntawm lub ntug kev. Ces nkawd txawm los sib ntsib sib tham ntawm lub rooj vag ntawd ces ua rau nws tus hluas nkauj qub ntawd txawm los pom kiag nkawd sib tham thiab. Ces nws txawm pom dheev li ntawm plaub dag tsib dag ntawd lawm xwb, tus hluas nkauj twb los txog nws lawm. Ces nws txawm nce hlo nws lub tsheb cav ces nws txawm caij loo khiav kiag rau puag nrad lawm. Ces nws ua rau tus hluas nkauj ntawd chim chim siab tsis txawj tag, ces tus hluas nkauj ntawd niaj hnub quaj niaj hnub xav. Thaum no kawm ntawv los yeej kawm tsis tau, mob mob hlwb, ho hluas nraug los ua siab phem phem lawm. Ces txog hnub vas xuv los niag hluas nraug ntawd txawm rov qab hais tias txoj kev deb deb li, nws txhawj txhawj cia nws los xa tus hluas nkauj mus tsev. Ces tus hluas nkauj ntawd chim chim ces hluas nkauj txawm hais tias, txawm koj tsis los xa los kuv yeej muaj ko taw, ib txwm kuv yeej mus ko taw li no kuv twb tsis tuag. Kav liam kuv tsis tau koj xa, koj yuav muaj hauj lwm mus los kav tsij mus, ho yog koj muaj tus xa los kav tsij mus xa lwm tus li ntawm kuv thiab koj ces no txawm yuav zoo li cas los xij peem. Ces tus hluas nkauj chim chim ces tus hluas nkauj txawm hais lo me lus li ntawd tag nrho rau tus hluas nraug. Ces nws ua rau tus hluas nraug ntawd cia li laj laj xav thiab ua rau tus hluas nraug ntawd txawm hais rau nws hais tias, es kuv ho ua li cas rau koj los yog hais tias muaj dab nkag koj lawm es koj thiaj li hais li ntawd rau kuv? Nyob li ntawm kuv nws twb hlub koj tag siab tag ntsws nrho. Txhua txhua yam kuv twb xav hais tias cia kuv tsim kom zoo tshaj plaws rau koj ib leeg xwb, es ua cas txog hnub no koj ho hais li koj? Ces tus hluas nkauj ntawd txawm quaj kiag rau tus hluas nraug ntawd ib zaug hais tias, zaum no yog zaum kuv quaj rau koj tu moo. Txawm hais tias kuv yuav hlub koj los hlub nrog txoj kev lwj siab nrog txoj kev mob siab, ces cia kuv ua tus nco koj thiab cia kuv ua tus tshua koj mus kom tag kuv ib sim neej, es ntawm wb txoj kev nkauj kev nraug ces cia muab xaus li no. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm hais kiag lo me lus li ntawd rau tus hluas nraug tag nrho. Ces tus hluas nraug ntawd txawm cia li laj laj xav thiab nws txawm paub kiag lawm hais tias tus hluas nkauj ntawd yeej paub hauv nws lub siab lawm, nws yeej tsis hlub tiag tiag li. Ces tus hluas nraug no thov tus hluas nkauj hais tias, yog li cia wb xeem ntawv tag ces cia wb sib yuav. Ces tus hluas nkauj ntawd hais rau tus hluas nraug hais tias, tej ntawm koj tsis tau tham, vim rau qhov hais tias kuv txoj kev lwj siab nyob hauv kuv lub siab tsis paub tag. Yog li no cia wb ua nkauj muam nraug nus xwb ntshe yuav zoo dua qhov wb ua nkauj ua nraug. Es ib sim neej nyob mob siab tsuas cia kuv ib leeg mob, chim cia kuv ib leeg chim, tu siab cia kuv ib leeg tu, txoj kev kawm mus tsis taus cia kuv ib leeg kawm mus tsis taus. Es nyob li ntawm koj kev kaj siab lug kav tsij rau rau siab kawm thiaj li tau ntawv. Ces tus hluas nkauj txawm hais kiag li ntawd rau tus hluas nraug kiag tag nrho, ces tus hluas nkauj ntawd txawm cia li pais tsev lawm, ces nws txawm tsis kam tuaj kawm ntawv lawm. Ces nws niam thiab nws txiv lawv txawm hais rau nws hais tias li cas los kav tsij tuaj kawm ntawv, txhob ua li ntawd, yog nws ua li ntawd mas thiaj tsis zoo saib. Ces lawv txawm hais hais nws, ces nws txawm rov qab tuaj kawm ntawv dua, ces ua rau lub vas thiv ntawd nws tus hluas nraug ntawd nqis kiag pem nroog los. Tus hluas nraug ntawd no mas nws tsis yog nyob hauv nroog os, nws yeej yog ib tug hluas nraug nyob rau pem yaj sab ib yam nkaus li tus hluas nkauj thiab. Tiam sis mas nws tuaj kawm ntawv nyob rau pem lub nroog loj, ho zoo li tus hluas nkauj ces nws txawm tuaj mus kawm ntawv nyob rau nram lub nroog me. Tiam sis nkawd yeej mus kawm ntawv nyob rau hauv nroog ib yam. Ces tus hluas nraug ntawd txawm rov qab los ntsib tus hluas nkauj ntawd ib zaug ntawd ces tus hluas nkauj chim chim. Ces tus hluas nkauj ntawd txawm tsis kam nrog tus hluas nraug tham thiab tsis kam nyob li yav tag lawm. Los txog ntua ces nws tsuas hu tib lo hais tias koj twb los lawm los. Hais li ntawd tag nrho xwb ces nws mus ua hauj lwm tsuag tsuag tag nrho, noj hmo kiag tag nrho ces nws txawm da dej tsuag tsuag tom chav dej ces nws txawm los pw kiag lawm. Ces tus hluas nraug ntawd txawm los nrog tej nyuag phooj ywg tham tsis qab tsis tsuag, ua dog ua dig tag ces tus hluas nraug ntawd txawm nug txog ntawm tus hluas nkauj hais tias ua cas mus tom chav dej da dej xwb cas mus da ntev ua luaj. Ces cov phooj ywg mam li teb rau tus hluas nraug hais tias nws chim chim es nws twb da tag pov tas lawm, nws twb los pw ib chim no lawm. Ces tus hluas nraug ntawd mam li hais tias yog chim dab tsi. Ces cov muj ntawd los kuj teb rau tus hluas nraug hais tias chim dab tsi los koj xav xwb, koj yeej paub kawg, tsis yog hais tias yuav chim dab tsi. Nws txoj kev chim txoj kev tu siab txawm tsis qhia los koj yeej paub koj yeej pom. Ces tus hluas nraug ntawd txawm cia li mob hlwb ces nws txawm cia li muab nws ob sab tes coj los thaiv kiag nws lub taub hau ntawm ob lub qhov ntsos ntawd hais tias ua cas yuav mob hlwb ua luaj. Ces nws txawm muab los thaiv tsuag tsuag tag nrho li ntawd ces no nws txawm muab nws lub taub hau ntawd ntaus kiag li ob teg peb teg ntawd rau cov muj ntawd pom kiag nws siv nws lub xuj ntawd lawm. Vim rau qhov hais tias tus hluas nraug no no mas nws lub siab xyov zoo li cas yeej tsis tau paub hauv thiab. Tab sis mas nws siv tau nws lo lus yeej siv lo me lus zoo zoo, hais lus mos nyoos ua rau txhua leej txhua tus los yeej nyiam nws lub suab lus tag nrho. Ho nws los yeej yog ib hom neeg zoo tham maj das ib yam nkaus li tej tug neeg xis nyiam thiab. Ces tus hluas nkauj no chim chim thiab txawm cia li tu siab zuj zus. Ces ua rau tus hluas nkauj ntawd kawm ntawv tag ces tus hluas nkauj no txawm cia li khiav mus toj ntawd hais tias yuav mus kawm toj. Tiam sis nws mus kawm nws mus xeem tag xwb ces nws txawm cia li tsis kawm lawm. Ho nyob li ntawm tus hluas nraug ntawd no los nws txoj niag kev dag dag npam npam nws thiab, nws tsis yog hais tias yuav tsis npam. Nws ua li ntawd ces tus hluas nkauj los yeej chim chim ces tsis ntev tom qab ntawd tus hluas nkauj txawm cia li tham kiag tau ib tug nyuag hluas nraug ua dog ua dig. Tham li ntawm peb plaub hnub xwb ces niag hluas nkauj ntawd txawm cia li khiav kiag mus yuav lawm. Ho nyob li ntawm niag Hmoob ntawd ces nws txawm cia li nyob nyob ces nws mus kawm, ces nws txawm mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau pog pem yaj sab thiab. Ces nws txawm cia li yuav niag hluas nkauj ntawd, nws twb tsis yog hais tias sib yuav zoo zoo, nws cia li mus txhaum plaub ces lawv muab ntes tau lawm. Ces nws cia li lam yuav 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 tau xyov yog ob nyuag peb nyuag hli xwb ces nws txawm rov qab muab nrauj lawm thiab. Ces nws txawm muab nrauj ces nws txawm rov qab tuaj mus kawm tag ces nws tuaj mus tiv tiv poj laib ces ua tom qab ntawd nkawd kuj sib nrauj tag ces nkawd kuj rov qab, nws mam li ho rov yuav ib tug tom qab no thiab. Ua neeg nyob yog siab tsis ncaj plawv tsis tus ces yeej yuav tsum npam ib zaug xwb xwb li. Zaj neej neeg no tsuas muaj los xaus li no lawm xwb. Thov foom kom cov mloog sawv daws tsuas muaj ntsib kev noj qab nyob zoo, sawv daws nyob zoo.